Und damit ein recht herzliches Willkommen zu meinem neuen Projekt South Park The Stick of Truth Und wir starten hier direkt ein neues Spiel Und werden uns viel viel Spaß in der Welt vom South Park begeben Und aber erstmal gucken wir uns das Intro an Die Schmerzen fallen, als die Menschen begren ihren König um sie zu retten Ein noble König, known als die Grand Wizard For a thousand years the battle has been waged With only the bravery of the Grand Wizard to protect its human followers But even though the Wizard King is so undeniably coup The Drow Elf Armies continue their attack They seek the human's most treasured relic The Stick of Truth But the tides of war soon change As news of a new kid spreads throughout the land In order to save the humans The Grand Wizard must get to the new kid Before the Drow Elf can manipulate his man And use him To take the sacred relic from human hands For whomever controls the Stick Controls the Universe So Leute, da sind wir bei der Charaktererstellung Ich find das Spiel einfach nur geil Ich hab's schon lange versucht Hab ich es, ja Um das zu spielen Und zwar werden wir uns jetzt hier so ein bisschen Nach mich hier so ein bisschen einstellen Weg mit so einem schönen fetten Afro Oh nein Vielleicht machen wir uns ja auch hier Ne, wir machen uns nicht so so ein Red Hair Wir gucken hier mal durch Ne, so Mädchen Frisuren nicht so Das sieht doch so ein bisschen so nach mir aus So ein bisschen Kurt Cobain mäßig Wo wir ins South Park sind Werden wir hier so ein bisschen Den verrückten Spielen Werden wir hier mal gucken Machen wir uns hier mal so ein bisschen Fenster So schöne hellblaue Jeans So ein bisschen mit Augenringe So der typische Gamer Wäre schon nice Mit so einer fiesen Narbe Und ein Pflaster auf der anderen Seite Der, der gerade vom Wacken her gezogen ist Da so eine schöne Narbe Die Knasträne Liebes Röhrchen Hier so Mutter mal Mutter mal auf der anderen Seite Aber ich finde das hier schon so okay Brille tragen wir natürlich auch Natürlich so in der Farbe da wo ich meine Brille habe Und dann sind wir fertig South Park Wer die Sendung kennt wird dieses Spiel lieben Und zwar mache ich das jetzt so lange Bis The Fractured But Whole Online ist Ach ja Move in Easy Rider Van Well, I think that's everything We did it, hon We're really moved in It's a new beginning for us Things are finally going to be good Do you really think it will be better for him? They won't look for him here We just need to make sure he doesn't attract any attention Come on Let's see how he's doing Sweetie Hon, you all dressed? Hey, champ How do you like your new room? I know it's a big change for all of us But, son Do you Remember Why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember He doesn't remember at all That's good, that's good He doesn't remember Uh, sweetie We want you to have lots of fun here Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son Like, like normal kids We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie Just Be back before it gets dark Yeah, we love you too Einfach so mega geil Und wir sind ja hier direkt hier schon so auf dem Handy Wir können auf jeden Fall schon mal popsen Gucken wir mal, was hier drin ist Geld und Baseballkarte Da können wir hier Sachen reinlegen Können auf jeden Fall hier schon mal hauen Gucken dann jetzt schon mal hier weiter so ein bisschen Da können wir noch nicht rein Ah, ja South Park Lange habe ich drauf gewartet, bis ich das endlich spielen kann Oder bis ich auch etwas aufgebaut habe Oder wo man das schauen möchte Alter Schwamm, rostiges Rohr Okay, probieren wir es nochmal Ah, kam nichts raus Schaut mir leid, Leute Scheint wohl so, als müssten wir woanders kacken gehen Und ich mache hier jetzt erstmal schön Erstmal hier Screenshot, ne Ach ja Gucken wir mal, was hier so wunderschön ist Noch auf uns wartet In der Küche Ah, komm Geld und ne Gabel Schwarzer Blendschutz Und ein Gesundheitstrank Wir nehmen das hier raus Und gehen jetzt schön nach draußen Bevor uns unser Alter hier anmotzt Perücke mit Zöpfchen Wir sind ja schon raus, Dad Wir sind ja schon raus Drücke eh und die Quest-Übersicht Der Neue in der Stadt Okay Wir werden jetzt erstmal hier so ein bisschen hingehen Ich werde nochmal gucken Ah, ist das nicht herrlich Komm Wir verauern dich, Schneemann Für Pokémon Ach ja, Ballast Das Mobbing auch, was... Ich bin ja nicht herrlich, ich bin ein Palladin Ich lebe hier neben dir Wir sollten Freunde sein Wir haben neue Hey alle, wir haben einen neuen, der mit uns spielt Und er und ich sind Freunde, also wird ihn niemand ärgern Als ob da irgendjemand auf Badatoren würde Ach ja Ach ja, Colorado South Park in der Nähe von Dallas Ach ja Cartman Das ist einfach so mega nice Ach ja, Clyde Our weapon shop here is tended by Clyde A level 14 warrior Here you can see our massive stables Overseen by the level 9 ranger Scott Malkinson Who has the power of diabetes Neh mit, dann macht er diabetes And here of course Is the breathtaking and lovely princess Kinney The ferris maiden Na, du Kleiner Don't ask why Kinney wanted to be a chick It's just how he seems to be rolling right now Ach ja, dann gucken wir uns hier mal rum Be careful The rock of insanity holds mysterious powers Okay, you're insane now If you want to be healed, you must gaze at the rock again Okay, you're healed Oh, ne Blume óstse Gegenstand Blumen für die Prinzessin Neue Freundschaftsabfrage, gebt Kenny die Narzisse. Scott Markimson. You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest. But first, please tell us thy name. Okay, my name is Sensei Flachy. YouTube. You entered Douchebag, is that correct? Are you sure you want to keep the name Douchebag? Very well, Douchebag. We have no other options. Fighter, Mage, Thief, or Jew? Yeah, now we can go to the warrior. A Mage is like a wizard, only not as cool. You look sneaky enough to be a thief. And the dude. So I guess we'll never really be friends. You look sneaky enough to be a thief. Jew, huh? So I guess we'll never really be friends. You look sneaky enough to be a mage is like a wizard, only not as cool. A fighter has courage, honor, and a mage is like a wizard. I'm going to play the game. I'm going to play the game where I play the game. I'm going to play the game. I'm going to play the game here. We welcome to our kingdom Douchebag the Fief. Hooray. Hooray. Now please go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight. Would you like to see my wares weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors? Ah, a lovely purchase. Fettbarts klinger. Ausrüstung. Da, können wir uns noch nicht holen. Ich schieb hier mal mein Mikrofon ein bisschen mehr zu mir, damit man mich auch besser versteht. Aber ich glaube, das hier machen wir jetzt noch. Was? Kick Clyde's ass, Newkid, what I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, Newkid, kick his ass. Fuck yeah. I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn. That's lame. That's so cruel. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn, like in the middle ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. Alright, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shat. I dodged that. Oh! Oh hell yeah, Clyde's your bitch. Alright, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Power attack, you need to really hurt Clyde. Okay, macht angriff. Okay. Oh shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving this battle is not to get hit in the boss. Clyde, it's your turn to attack. Deucebag, protect your boss. Prepare yourself. Suck it. No, no, I said protect, protect your boss. Critical hit. Yes, that's what I'm talking about. You're already way better than Clyde. Blocken reduziert andere Schaden. Ah, okay. Alright, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. P-P-P. P-P-P. If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Fucking asshole. I'm the king and I say it, P-P. Douchebag, use your thief ability to make Clyde pay for insulting the king. Meuchel. Drücke jedes Mal A, wenn du den Blitz siehst. P-P. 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 zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Part wieder von South Park The Stick of Truth. Macht es gut. Cheerio.